Kami pe sembuyakndu Kembar mergana khususna Batang Seranggen enda, man bandu keluarga anak beru kami Depari. Ikut erceda ate i bas kelawesen impal kami. Pengarapen kami man bandu keluarga si tadingken impal kami enda, megegeh mertoto, persada arih, gelah alu bage, amin dage kita enggo kebenen, tapi tetap dolat Bapa Nomi enda lit bas rumah, adi kam ersada arihndu kerina kam sembuyak erturang. Jadi bage pengarapen kami man, khususna man bere-bere kami Nomi ras Nenci, amin gia bapa enggo lanai i rumah, tetap terus tedu sekolah, terutama Nomi sangana mungkin nusun-nusun persiapan meja hijau. Makana ya bagem bere-bere kami, megegeh kam ertoto, pindo gegeh man Dibata, gelah banci kam sukses bas perkuliahenndu, banci ka pagi kam sempat dat dahin, alu bage malem ate bapakndu, amin gia bapakndu enggo leben idilo Dibata. Enda me harapen kami bas kesempaten enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ya. Jenda kami erbelas man bandu kam beru kami si beru Surbakti. Maka adi ngerana kita kerna kematen gingku, ise pe labo situhuna ngasup. Tapi ande Dibata si erban la terelakken kita. Karena kai? Enggo seh padanna merenda waktu ia tubuh ku doni enda. Enggo lit janjina arah Tuhan bahwa tanggal sekian bulan sekian pagi aku nilegindu Tuhan nina bebere kami enda ngata Dibata. Jadi banci morah, morah tapi ola morahsa. Ngandung kam banci tangis kam ola tangissa, tapi tangislah kam bagi kalak si erkiniteken. Jakapndu la pas ukurndu, niendesken ku Tuhan. Sebab nande kami kari ngerana ngapuli kam, banci nge la iakapndu pas, tapi ande, "O Tuhan, bere bangku pemeteh si mehuli gelah ngasup aku ngadapi perbeben si mberat si berekenndu man bangku," nindu, mungkin lega. Lega bah pusuhndu e. Sebabna maka bage ningku, kai pe ningen da kam ande dalanina la tertagangi kita, la terelakken kita ande peraten Tuhan si jadi. E makana ning kami man bandu, ya, banci saja adena ndele pe ndele, tapi ola sempat kam terola-ola terganggu kekelengenndu nandangi bebere kami si rumah denga. Sekerajangenna enggo sikap ban Tuhan. Mungkin ia me enggo sisikapken, kita pagi tah guang pagi si man adapenta. Jadi, bagenda enggo terjadi, me ola kapndu kam si liahna babo doni enda, nakku. Melala denga kalak lebihen pe bage. E maka sada pindon kami man bandu kami kalimbubundu, gelah ola kam sempat silap. Arti kata silap, ola man terndele, sakit kam lebih parah pagi kap bebere kami si tading rumah e ngadapisa bage. E makana, la aku pe labo uluh gedang ngerana, Dibata si masu-masu kata enda gelah banci nipakekenndu i bas kegelehenndu alu meriah ukur, alu malem ate nandangi Tuhan. Bujur ras mejuah-juah ninta man Tuhan. Amin. Man Tuhan, i bas naki-naki matawari enda, berena denga kita kesempatan, kesehatan, ras kejuah-juahen, amin gia iluhta i bas mata. Bage me ning kami jenda nari, kami kalimbubu si tergelar Singalo Perninin, emkap Kembaren mergana, rikut ras Singalo Ciken kami Kembaren mergana. Ning kami jenda, kami terlebih mindo maap lebe man bandu kam kerina anak beru kami. Karna Enggo me ndekah iteh kami impal kami enda kerna kesehatenna bas kurang, janah rusur ka pe ku rumah sakit. Tapi e pe kami kalimbubundu labo isempatken kami erninsa. Jadi si e kerina kami mindo maap man bandu kam kerina anak beru kami, kam khususna Depari mergana impal kami Sonteng enda. Jadi ndai lit kubegi pupus itadingken impal kami enda dua. Sada diberu, sada dilaki. Dua diberu, duana diberu. Sanga kuliah, sanga sekolah. Jadi, ning kami jenda bagi kata si perlebe ndai, man turang kami ning kami sekali embas. Pegegeh ukurndu, pegegeh kesehatenndu. Gelah ngasup kam ngkepkep bere-bere kami enda, janah pe gelah ermalem ate impal kami enda natapsa i taneh Surga nari. Jadi, sada nari ka si erpengarapen kami man bandu kam Depari mergana, khususna bagi impal-impal kami enda, Eko, Maisa, erpengarapen kami ikutindulah jejak uandu enda, impal kami enda. Sab alu bage maka bagi kami la bene i bas jabundu. Kam Depari mergana si titi besi. Labo kam kukataken la mejile, tapi adi nin jejak uandu enda, impal kami enda Sonteng enda, da kam adi ertenah kade-kade, sehlah pudun man bana, kuakap adi kesehatenna memungkinken, siapa pe kita idahina. Jadi gitulah Eko, pengarapan kami impalndu sejak peninggalan ua ini, kam ambil bagian supaya dia pun merasa hidup, merasa tenang kita ditinggalkannya. Ya, sekali nari ningku man bandu kam impal kami, selamat jalan impal. Ola morah-morah. Tadingkenndulah daulat ndai rumah, gelah jadi kedaulatan bagi anak-anak i tengah jabu itadingkenndu. Bage me ning kami sekali nari selamat jalan impal. Seh kam ku taneh Surga. Inganndu i si mehulina iban Dibata. Amin. Kami pe labo ulah gedang erbelas, sibar jem kata i bas kami nari si ngalo perninin. Bujur ras mejuah-juah. Ya, apai kita si perkempun, si ateta guna erdoah-doah bas paksa enda, ntah pe ngendei, enggo banci aturken. Apai kita, Tarigan mergana, kita si perkempun, Jawa. Lit kita. bas puang kalimbubu e nari karina bere-bere. Ya, enggo erkedung bas kita guna ndoh-ndoh ndai me bage. Ya, man bandu kam si erjabaten, enggo banci aturken kerna gendang bas puang ni puang em kam si ngalo perkempun Tarigan Perdana ras temanna sedalan ina. Bujur, enggo banci kam kundul kam kerina. Ya, apai kam ntah tegun mami kami ntah turangku, si atendu guna ndoh-ndohken kerna impal kami enda, enda waktuna bereken kami. Ndoah-ndoah Depari mergana. Ndoah-ndoah anakku turang mamina. Ndoah si pagi nakku. Ndoah si kedunna. Enggo me sibaren. E, enggo ergedungen bas kam, kam kembaren me bage, ciken-ciken ras perinin. Ya, kuakap man bandu kam si erjabaten, enggo banci kerna aturkenndu kerna gendang bas puang kami enda. Ya, enggo banci kam kundul, kam kerina, kam puang kami, kam. Si mehamat, perpulungen si kelemi Tuhan, amin iluh bas mata, bas ceda ateta, kam senina sembuyak, kam turang kami, i ja bas anak beru kami Depari mergana Kembali Dibata tuhu-tuhu ceda ateta. E maka ning kami man bandu, kam sukut Depari mergana, kam si senina sembuyak, impal kami, kela kami, ceda atendu wari si sendah, kami kalimbubundu, rikut rate ceda. Tanda kecedan ate kami, jenda kami pulung kerina kalimbubundu, ate kami, bas kecedan ate enda pe radu kita gelah megegeh ngalakenca ate kami. E maka man bandu kam, senembas ning kami kela kami, senembas ka kam impal kami Depari mergana. Kam telu sembuyak, si dilaki, kakandu enggo dilo Dibata. E maka ning kami mamandu, impalndu jenda, persada-sada arihndu, seninandu nadingken tugun lolo, ola pagi kam si tualen, ola si tuan kam ersenina, tah pe kam si perdemi bas jabu anak beru kami ate kami. Tetap kam sarak-araken. Adi kami kalimbubundu nehken toto nge ndanca kami ngasup. Malem pagi ate senina sembuyakndu e kerina kam sepemeren separibanen, adi sada arihndu ngepkep tugun lolo si tadingken seninandu. E maka ning kami man bandu Eko ras Isai, terkhusus kam Eko, kam si perdemuindu anak kami. Nuduhkenca maka kita mehaga bas kalak Karo ngasup sekeleng-kelengen. Ula pagi dekahen kita kam ngepkep tugun lolo enda, lanai lit alasenndu aturna. Jenda kami Surbakti mergana, Karo mergana pada umumna rikut ras Sinulingga. Tandana pagi malem ate kami, beluh kam nuduhken sade. E maka anak kami Ika, kakandu enggo kembali Dibata, ate Tuhan nuduhken maka kita mereken umur si nggedang e, nuduhken kiniulin kita man sembuyakndu si beru Surbakti, beru Karo, e pagi sekep-kepen kam. Ola pagi kam si tuan, ola si tualen, enda pagi malem ate kami kerna bas kalak Karo. Adi bapa lanai rumah, tempa lanai lit ergana. E maka kam arus ersada arihndu. Kakandu nadingken tugun lolo dua. Man bandu kam kempu kami, bebere kami, ma tutus nge atendu sekolah. Tutusindu sekolah e. E kam e pagi dalanndu nuduhken kehamaten, dolat bapandu si nadingken kita bas wari si sendah. E maka turang kami, anak kami ning kami jenda, kata labo kami ngasup beru Surbakti pegegehi kam. Tapi tek kami, adi tutus pagi atendu erdibata, kemalemen ate e datkenndu nge. Labo kam sisada mulumang bas taneh Batang Serangen enda. Nterem kami turangndu bapandu. E maka, em pagi dalanta siajar-ajaren, gelah i bas penadingken Depari mergana anak beru kami la kal teridah pagi kam la beluh ate kami. Enda minta kata si banci peseh kami, kata enda pe labo kata pendungi, kita senina sembuyak, tah orang tua kami, banci ka tambahindu. Pende enggo mbue si ngerana, cuma kutambahi ka sitik. Enda man anak kami, si beru Karo, nakku, gia bere-bere atau kela kami la i rumah, nakku, em nakku, dalanndu ka terbeluh kam ras seninandu e, ras sembuyakndu e, nakku, nterem kap kita, nakku. Ula kam rukur sisada-sada. Terus terang kam, kai si kurangna i bas rumahndu, rumah tanggandu, erkiteken ngepkep kempu, ngata kami, anakku, ma enggo, nakku, bage pe man kempu, duana, gia ndauh kam pagi, nakku, telepon rusur mamakndu ya, ma enggo, sebabna kai pe ningen mamak e nge si rate mesuina sangana itadingken perbulangen. Cuma tek aku mamakndu si kalak erkiniteken, percayalah, kita labo sekalak, Tuhan lalap nemani kita, si kita enggo itadingken perbulangen. Jadi, aku pe ngatakenca man bere-bere kami, bebere kami, selamat jalan. Semoga kam i bas sisi Tuhan Dibata. Aku pe labo beluh ngerana ciberem bujur. Bujur ninta man Tuhan Dibata, bas cigar wari enda enggo ka kita berena kejuah-juahen. Ande ukur-ukuri, ande kami ras Sonteng enda, ya, hampir tiap wari bage ia. Jadi, lanai kueteh guana erbelas pe bage ia. Jadi, man turang kami, Mamak Nomi, megegeh kam. Sebab aku je pas jam 2 ndai, gua nge wa nina, tuhu nge enggo lawes impal kami enda nina kalak enda, jam 2 ingetina. Jadi, pas enda kam, ya, la kueteh nari gua belas-belas nari, enda maka turang. Ande Sonteng enda kam. Kitik-kitik kami, kitik-kitik dari kami ras turang. Sungai Pasir nari, Bandar Tinggi, nanti di besi enda dagam ras, sungai kami lalap. Emang la jadi kuaga belas-belas e. Maka sabar-sabari turang. Megegeh kam. Man bere-bere kami Nomi ras Densi pe. Tutus tendu sekolah. Man impal kami. Selamat jalan, Impal. Kirim salam man bapa, Impal. Gelah jumpa kam pagi ras Dibata i surga, Impalku. Ya. Ngome ya. Gogo. Sabar ya. Yo. Ya, ya. Yo. Man impal kami pe bagi Isai ras Eko. E maka kam pe tetap sada arihndu kerina guna ngekep turang kami enda. Kuakap, gelah kami pe sehatna kalimbubundu, kam pe tadingken impal kami enda sehat ras mejuah-juah, la lit kurangna kai pe. Bujur. Ya, tetap ikataken kita bujur man Dibata, walau pe ilu bas mata, tetap ikepkepna kita i jenda alu kesehaten ras mejuah-juah. Jadi, aku nambahi ranan ua ndai, man bandu kakak kami, beru Surbakti. Adi murah ningen, seh nge enda murahna, Kak. Tapi perbahanenndu selama enda man turangku enggo me cukup. I bas perpanna sampe ku inumenna enggo aturndu kerina. Jadi adi murah ningen, seh nge enda murahna, agi teman nggeluh lawes rasa lalap, tapi tek kami, Kak, Labo lit pagi penyesalen bas ukurndu. Bage min ndai atendu labo kak. Agi selalu nge idampingindu turangku enda, ia pe malem nge atena perbahanenndu. E maka, ola kam lola-lola nande Karo, kami keleng ate kami kam, tetaplah kam megegeh. Karna lit nenda bere-bere kami si man perjuangenndu, dua kalak nari. Bagi Nomi, nakku, kayak Mami bilang juga sama Nancy semalam, Mami pun juga dulu cepat ditinggalkan Bolang. Tapi Mami berusaha, gua makana terangkat nama mama nakku, Mami usahakan, Mami nggak pande, tapi bisa ngangkat derajat. Sekolah Mami terus, totoken nande sehat. Puji Tuhan aku ada kerjaan. Sama nande kita, mamakku juga beru Surbakti. Masih sehat dia. Jadi, untuk sekarang ini mungkin mamakndu belum terpikir ke sana kemari. Tapi untuk beberapa hari ini, adi idahndu kari ia lola, termenung, tegur ya Nomi. Mami tahu Nomi itu orang baik, Nancy orang baik. Besok diberkati Tuhan, pasti jadi orang yang berguna. Dicukupkan Tuhan besok semua kebutuhanndu, nakku. Jangan kam takut. Tuhan ada, nakku. Di mana besok kam kurang-kurangnya gimana rasandu, i bas ukur kami nterem mamindu ras mamandu, nakku. Selama ini pun taunya kam kek mana kami sama kam kan. Jadi, nande Karo, semangat kam, sehat. Kami tahu juga kam keadaanndu guapa. Tapi kami tek, kam si erkiniteken bage pe keadaan turangku e, sebancina ikutindu kerina kegiatan bas gereja enda. Adi la kal berekna, labo berek, pasti reh nge kam PJJ bage pe Moria. Karna bas Moria Dunggun pe rusur kam dat hadiah karna rajinna kam. Bage jadi tek kami, kami ni pasti kuat ras megegeh. Man turangku selamat jalan, la lit nari pagi si mesuindu turangku, kami pe tadingkenndu kerina i bas keadaan sehat-sehat ras mejuah-juah, enca si berek turiken kami. Bujur. Aku erbelas enda mungkin hanya secara pribadi nandangi impalku Sonteng. Kuturiken man bandu, turang kami, bahwasana kami kitik-kitikna ras Sonteng enda da kam. Sangat, sangat akrab, ras sangat kami penuh kasih sayang. Piga-piga tahun ia i Medan, ras kami kitik-kitik nari. Matuana pe ngajarken kami bali ras kami kerina anak-anakna banna. Jadi, i bas kelawesen Sonteng enda seh kal cedana ate kami. Bage pe jenda denga mamindu Teng, walau pe kam enggo ido Dibata. Rumah nari pe ndai mamindu ngarap kal ia, tangis ia lalap. Tapi kuadi ban la teh kami, jam piga berangkatna ndai, dusa agak ndekah memang kami agak reh. Dage pe man kami turang kami, sabar-sabar kam ya. Man kam bere kami duana, kam sangat akrab dengan anak-anakku juga. Jadi sering apa, sharinglah kalian ya sama Karin, sama Yona. Sharinglah kalian apa yang jadi masalah sama kalian, karena selama ini pun kalian akrab. Ya, segala keluh kesah kalian, cobalah biar sharing kalian biar saya terima ya. Aku pe labo melala mbual, selamat jalan impalku, rembak ras kam ras Bapa i surga. Bujur, di kam dah. Iya. Perpulungen iluh bas mata, perpulungen si kelengi Tuhan. Nakku beru Surbakti, beru Kembaren. Bas wari rebih nari, seh paksa gundari, tek kami nakku cukup serbut si man ukurenndu. Tapi harus kam mempunyai kesimpulan buat prinsip bas hidupndu. Endam si mehulina, endam si terbaik. Maka enggo dalani bebere kami dalanna, pinter ngadap man Tuhan. Jadi harapen kami man bandu anak kami, si beru Surbakti, beru Kembaren ning kami, ras kam anak kami, si beru Sinulingga pe ras pepiga temanndu sendalanen. Siajar-ajaren kam nakku. Adi i bas cimangndu e, bas wari sendah, mungkin untuk pepiga minggu ke depanna, pasti cukup sulit kam dalam berpikir. E makana, enda dalanna kam siajar-ajaren kerinana, bage pe kam bebere kami. Ya ko, ras abangndu, kelengi kerina impalndu e, arih-arih kam. I jala kerindu, nterem tegun orang tuandu, bapandu, nandendu, bage pe kami mamandu impalndu, Karo mergana. Endam harapen kami, terlebih man bandu kam keluarga besar Depari mergana. Bujur anak beru kami ning kami bas kalimbas enda. Tetap kam arak-arakndu kerna senina sembuyangndu anakndu. Jege man bandu kam kempu, kam sekolah duanya kan? Harapan Bolang, bikin bapak bangga nanti setelah di tanah saya, bikin embel-embel di belakangndu. Mudah-mudahan malem ate bapakndu e pagi natap-natap. Enam harapan Bolang. Mungkin kam duana kempu ras ame pe la jelas tandaindu. Aku podandu si Sampan, Bolang Sampan. La kam tek, seh pagi sungkuni mamandu e kerina, tandaina Bolang ya. Bolang pun minta maaf. Mungkin Bolang pe gak perlupa, adi ja pagi jumpa, cakapi. Endam harapen kami. Menggo me, tetap kam kuat. Mudah-mudahan asal kuat kam, malem ate impalndu e bebere kami pagi natap-natap. E makana harapen kami, jadiken kempu enda jadi manusia yang berguna, baik agama, bangsa, ras negara enda ya. Endam harapen kami. Kuakap em cakapku man kena, jenge man bebere kami Sonteng, nakku bebere mamana. Mungkin akhir-akhir tahun enda cukup-cukup pait kapndu, i bas ndalani kegeluhenndu, i bas kerna penakitndu. Pernah kuakap lit kita telu kali jumpa Rumah Sakit Putri Bidadari, sanga kam kontrol, aku pe kontrol. Ercakap-cakap kita nakku bebere mamana. Enggo seminggu dua kali mama nindu, "Kuat kam nakku," ningku, "Ue ma," nina. Tapi bas wari si nderbih, erpagi-pagi seh berita man kami, saja ngenca bas wari si pagi ndai denga aku seh jenda ula kecamut ukur kena me nakku. Kerna rebih pe ka kerja, aku ka je anak beru, seh ngasa kereben, emna enda ndai denga aku reh. Emana harapen kami man bandu, siajar-ajaren kena, selegin ukur kena. Menggo nakku, ya kan kempu, buat bapak bangga nanti ya. Inilah harapan Bolang. Jege man bandu pe kam keluarga khusus Sembiring mergana, kerna nterem kami jenda si pulung. Man kam khususna, turang kami. Jenda turang, sabar-sabar ukur e, sabna bapa i bas jabu, Depari mergana, lanai rumah. Jadi, kam beluh rukur. Bage pe man bebere kami, duana, Nomi ras Nancy. Nancy, Nomi, jangan berbuat bagaimana supaya orang tua tidak mengeluh. Jadi, kam harus patuh sama orang tua. Di samping itu, kam sebentar lagi akan tamat sekolah. Jadi, itu harus digunakan untuk kebanggaan orang tua yang sudah kembali ke Tuhan. Cita-cita orang tua seperti itu. Jadi, kam harus kuat, tabah menghadapi apa yang kam capai. Jadi, man kam anak beru kami, kalak Depari mergana, kam harus bantu turang kami si tading i bas rumah, sebabna sembuyakndu la nari i rumah, maka serahken kami man bandu, Depari mergana, ajar-ajarindu turang kami, gelah tehna si apai si mehuli, apai si harus ipakekenna i bas gedang-gedang geluhna, bage pe anakndu i bas jabu Depari mergana. Jadi, aku pe labo gedang beluh ngerana, sebar-sebar bage ngenca cakap si banci kubelasken, bujur ras mejuah-juah. Bujur. Kita bersyukur pada Tuhan buat siang hari ini kita boleh nikmati kasih Tuhan. Buat Bibi juga dan Nomi dan Nancy, kuat, semangat, karena kita semua nanti pasti juga kayak kita ini, kan gitu. Kita semua nanti pasti dipanggil Tuhan juga. Tapi kita tinggal nunggu antrian aja nya sekarang, kan gitu nya. Jadi, kita perlu tahu bahwasanya kita semua pasti dipanggil Tuhan. Jadi, memanglah secara jasmani kita merasa kehilangan gitu. Namanya daging kan gitu. Kalau daging ditinggalkan pasti sedih, hancurlah gitulah. Jadi, kita perlu Tuhanlah yang memberikan penghiburan, kekuatan. Jadi, Bibi juga harus semangat, karena Paulus berkata, "Mati untung bagiku. Kalau dia hidup, untung bagimu." Karena kalau dia mati, dia bisa jumpa dengan Tuhan. Kalau dia hidup, dia bisa memberitakan kabar baik bagi semua orang. Jadi, Bibi juga harus, ya, tahu kila ini, dengan inilah dia jumpa dengan Tuhan. Jadi, secara jasmani kita merasa, kita ini merasa kayak hancur lah gitu, karena kan udah lama juga kan Bibi sama kila kan gitu, sama-sama. Ya, jadi seperti apa juga, kehidupan juga seperti tanaman juga, ada waktu ditanam, ada waktu dipupuk, ada waktu dipanen. Setelah itu mati. Gitu juga manusia, ada waktu lahir, ada waktu, ya, besar, besar karena ada waktu mati, sir. Gitu. Jadi kita tahu kalau kita mati dalam Tuhan, itu yang harus kita tegaskan dalam hidup kita. Jangan kita, iya, nggak tahu kita. Makanya di dunia ini ada yang mati di luar Tuhan, ada yang mati di dalam Tuhan. Maka kita pastikan hidup kita harus mati dalam Tuhan. Gitu. Supaya kita bisa, iya, sampai pada Tuhan, sampai pada Bapa, gitu. Jadi, buat Bibi, harus semangat, harus tahu. Lebih sungguh-sungguh lagi lah Bibi nanti ikut Tuhan. Itu yang paling utama, gitu. Kalau omongan kami ini sebentar aja nanti. Nanti setelah itu nanti kila dikubur, kam nanti, kam yang rasakan sendiri kan gitu. Kami ini sebentar aja nanti kam dengar itu, kan gitu ya. Sampai rumah nanti, sampai kam yang merasakan. Jadi, kalau omongan ini nggak ada kuasanya gitu. Cuman Tuhanlah yang memberikan kuasa, Tuhanlah yang memberikan kekuatan untuk kita. Jadi, Bibi harus lebih rajin lagi ibadahnya, lebih rajin lagi mengikut Tuhan, Nancy juga andalkan Tuhan, Nomi juga andalkan Tuhan, itu paling utama. Karena itu kekuatan kita untuk hidup, gitu. Kita tahu kita lahir dari mana, dan kita lah tahu mati kita ke mana. Itu harus kita tahu dalam hidup ini, gitu. Supaya kita enggak terlena ikut dunia ini. Karena dunia ini pasti semua akan berlalu, gitu. Jadi hidup kita harus kita perjuangkan. Kita yang memperjuangkan hidup kita, bukan orang lain, gitu. Makanya kita harus semangat terus, Bibi juga semangat. Ini bukan suatu, apa namanya, bukan suatu ini, ibaratkan suatu bencana, enggak. Kila ini dia udah sampai sama Tuhan. Jadi kita nggak usah khawatir, kita perlu perjuangkan yang tinggal, perjuangkan hidup kita, gitu. Makanya, ya, Bibi semangatlah, terus andalkan Tuhan, terus ikuti kegiatan gereja, itu yang paling penting. Supaya nanti Tuhan datang, kita terangkat ke surga. Enggak pun Tuhan datang, ya kita mati dalam Tuhan. Ya, jadi inilah dari saya mungkin. Tuhan, i bas wari enda, bas kesempaten kena, tah kai lagi ia bas pengalangen basken kami ban lit musibah enda. Bage pe ame Sri, enda. Oke, peda kam andai enggo lanai rumah kela. Ola ne kam terolah-olah, nakku. Kita ikuti kata Tuhan. Bagenda kepe, bagenda kepe, tentu kam. Ola. Ia lanai dorok mulih ku rumah. Ertoto kam. Jadi aku dah kam, aku me gelarna jenda nggeluh orang tuandu. Ola kam kari mintu i rumah. Ia, melungen mela kuakap bage, ola bage. Daramilah temanndu meriah. Gelah ecekna ola inget sebage lebe. Ngandung banci ngandung, tapi ola parah sebage katangku. Ia lanai boras kita nari. Sabna kita pagi pe langa bo tentu kita ku jokrin. Nah, e maka ande ku gereja kita, tutu sekre gereja. Ola kari ban kerna kela lanai rumah, lanai kam ku gereja. Nah, ia, melungen nari kuakap bagenda rumah ati. Ambas nuku mintu labah, la banci bage. Nah. Jadi, ende Nancy sama Naomi, aku udah tua me. Udah 71 tahun. Nah, ingat ranan ondong. Kam ola bandal saman katan man orang tua. Kai si ande dorek sampatindu, sampatindu mamakndu. Tutus ate sekolah. Nah. Karena kela enda pe tutus inang tena sekolah anakku e tena. Nah. Tahanken e guapa-guapa erdahin tah ku ja deba begi. Nah. Enda begikenndu ranan ondong dah kam. Aku labo gedang bualku e, kena bujur. Tegun kakak. I bas kesempaten enda tetap Dibata si masu-masu i bas paksa enda. Jadi aku pe nambah-nambahi ranan si enggo melasken kata-kata si perlebe. Man bandu, beru kami Mamak Nomi, maka kam nandangi terang ndai pe ngeluh. Reh ningku galah pagi jadina nindu lalap. Maka ningku, waktu yang menyelesaikan ningku, waktu. Waktu yang menyelesaikan. Seiring waktu, seiring waktu reh dekahna reh, mungkin lupa, memang la lupa. Tapi em pagi si ndungisa, maka rukur-rukur si picet e nese-nese pagi ia kedungenna. Jadi, man bandu, ningku, ola kam terolah-olah rusur beru Surbakti. Sabap si kitikna kin pe nindu, "Wa, reh kam ku jenda. Wa, gua nge kuban. Wa, gua nge enda." Jadi si kata-kata sada e pagi, lanai kuakap pagi banci ikatakenndu man kami. Jadi makana man bandu kam Nensi ras Nomi ningku, Nomi, bulan 10 pagi maka kam wisuda, ning kami sedange rombongen pagi kita ku Aceh. Rame-rame nanti kita ya ke Aceh. neng kami. E makana, seh pagi waktuna kam wisuda ndai, turangku lanai pagi ikut. Ola kam ndele, lit je bapa tengahndu, bapa udandu, em teman arih. Ras pagi kita ku jah, ikut kam, ikut pagi kami ka ningku sedang e. E maka jaga mamakndu, segelah mamakndu e ersehatna ia, ia rusur la sehat. Rusur kam la sehat, burungku. Nemburi takal pe. Reh kam ku jenda kaka, semburi takalku nindu. Aku enggo mela pedang ergedangna usur ngerana. Ah, udahlah. Sitik peranan ua kami bage pe kaka kami, sebenarna kami si erkimbang. Silih kaka, e lanai lit si mesuindu, selamat jalan, pinter dalanndu ku sorga kaka. Kam enggo selesai tugasndu di dunia ini ka. Selamat jalan. Bage pe turang kami, turang, kita labo nterem turang. Aku rah ua ca si Bandar Tinggi, turang. Enda uda sempatkenna reh ku jenda, erkiteken erceda atena man banta kerina. Perban kaka lanai i rumah. Terakhir kam dahindu lakonku Bandar Pulo, turang. Japa kaka ningku man bandu. Tehmu pe kakam la sehat nindu man bangku nderbih, turang. Ntah pah aku pe pagi labo ngasup bage, turang. Bebere kami tutus tendu sekolah. Turang, sehat-sehat kam. Ja pagi kam la ngasup, arih kam reh kam ku Bandar Tinggi, turang. Metehndu dalan ku Bandar Tinggi, turang, jumpaindu pagi kami rah ua. Aminna unda pe Pekanbaru, labo mungkin ia ngasup ndahi kita tiap wari. Arih pagi, ja kam pagi la ngasup, turang. Reh kam pagi, adi kaka enggo babana dalanna, turang. Enggo meh terjeng bage me cakapku. Siware, ise kita si nambah isa enggo? Bage enggo.